ewch i www.gifmaker.me. Cymrwch 6 delwedd o'ch hysbysfwrdd gylchdroi. Yn ddangos yr delweddau ar y hysbysfwrdd yn y cyfeiriad llawn ac yn y safle hanner ffordd. Os ydych chi eisiau, gallwch chi gymryd mwy o delweddau i wneud yr gif rhedeg yn fwy esmwydd. Byddwn ni yn awgrymu ddim mwy na 12 o gylchdroiadau gwahanol. Rwan llwythwch eich 6 lluniau, delweddau llwytho botwm, rhowch nhw yn y drefn gywir, dewis y cyflymder animeiddio 500 milieiliad, chwarae gyda'r gosodiad cyflymder sy'n mynd gorau gyda'ch gwaith. Yna ewch i greu animeiddiad fideo. Yna lawrlwytho'r fideo. Pan fyddwch chi'n agor eich fideo yn QuickTime, ewch i weld a dewis loop ar gyfer eich fideo i chwarae mewn loop. Fel hyn. Os nad ydych chi wedi gwneud hysbysfwrdd gylchdroi, gallwch wneud mathau eraill o gifs. Defnyddio'r rhaglen Photopea o'r tiwtorial diwethaf. Dewiswch delwedd syml o'r we. Rydw i wedi dewis llun o law ac rydw i'n mynd i wneud iddi edrych fel ei bod yn chwifo. Gan defnyddio'r technegau a dysgom ni o'r tiwtorial blaenorol. Agorwch eich delwedd, ffeil, agor a dewis eich delwedd. Dewiswch yr offeryn petrial neu'r offeryn lasso. Torrwch o amgylch eich delwedd. Yna, dewis, golygu, copïo. Torrwch y llaw allan a'i rhoi ar gefndir gwyn. Agor ffeil newydd, lled 600, uchder 600, yna 300 dpi, yna peistiwch y llaw, golygu, peistio, yna arbed ffeil fel JPEG, yna yn ôl at y delwedd, ewch i olygu, trawsnewid, ac yna cylchdroi. Cylchdroi y llaw ychydig i'r chwith ac yna'r arbed y delwedd fel JPEG. Yna ailadroddwch hyn a cylchdroi'r llaw i'r dde, ac yna ei arbed fel JPEG. Ar ôl i chi gael y 2 delwedd hyn, gallwch ei chwythlwytho i'r gwneithwyr fideo gif. Rhowch nhw yn y drefn gywir. Dewis cyflymder animeiddio 200
mili eiliad, chwarae gyda'r gosiad gyflymder sy'n mynd gorau gyda eich gwaith, ac ar ôl i chi gwblhau'r gif hwn, bydd gennych llaw chwifo. Yna, ewch i greu animeiddio fideo. Yna, lawrlwytho'r fideo. Pan fyddwch chi'n agor eich fideo yn QuickTime, ewch i weld a dewis loop ar gyfer eich fideo chwarae mewn loop. Gallwch chi arbrofi gyda wahanol collage digidol i wneud fideo gif animeiddio mwy gymleth. Beth am troi hyn eich hun rwan?